Este juego se ve increíble en el anuncio, pero cambia al jugarlo. En la publicidad parece un juego de manejo realista y extremo. Pero al instalarlo, es mucho más simple y tipo arcade. No es malo, pero no es lo que prometen. Y recuerda que la verdad digital lo prueba por ti.